Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, i jenda isikapken kami kerna bahan PJJ-nta, tanggal 17 seh ku bas tanggal 22. Alu bahan renungenta ibuat i bas kitab Ulangen 32 ayat 11 seh ku bas ayat 14, janah tema si enggo isikapken man banta e me kap, ngajari dingen natang-natang anak. Kekelengen i Tuhan, erlajar kita kerna temata enda e me kap ngajari dingen natang-natang anak. Jadi, i bas proses pembelajaren, bage pe i bas ngajari enda, arusna min si ngajari e enggo leben meteh, ntah pe si ngajari e enggo lit pengalamenna, ntah pe pengangkanna kerna kai si iajarkenna. Jadi adi labo lit pengalamen ntah pe pemeteh kerna si man ajarenna, tentuna enda agak mesera guna nehken pengajaren e, ataupun kurang maksimal tentang kai si ajarken e banci tercerna, banci dimengerti oleh orang yang menerima pembelajaren enda. Jadi natang-natang anak nina i jenda, i bas temata e me kap, i bas kita natang-natang anak enda, kita i jenda menopang, mendukung, bage pe mendidik, serta memperlengkapi. Jadi la saja kita memperlengkapi kerna pemeteh ntah pe intelektual, tapi pe kita harus memperlengkapi kerna kepribadian anakta enda. Jadi perlu ka nge iperhatiken kerna kebutuhan psikisna, ntah pe kasih sayang yang kita sampaikan kepada anak-anak kita, termasuk pe perhatian si ibereken kita nandangi anak-anakta. Janah lebihen asangken si e, perlu pe pendidikan ntah pe pengajaren spiritualitas isehken nandangi anak-anakta. Jadi, i bas mereken perhatian ntah pe pengajaren kerna spiritualitas enda, jadi i bas spiritualitas si ibereken kita enda, kita memotivasi anak-anakta, jadi kita selaku orang tua mereken motivasi nandangi anak-anakta enda, gelahna banci min anak-anakta la saja berjuang kerna pemeteh secara doni e me kap intelektual, tapi pe anak-anakta meteh pentingna uga kin pendidikan spiritualitas e me kap kerna Kata Dibata. Bage pe kita selaku orang tua mereken kebutuhan secara psikisna, kasih sayang, perhatian, kata-kata yang membangun, enda perlu kal sibereken nandangi anak-anakta. Bengket kita ku bas renungenta, Ulangen 32 ayat 11 seh 14. Jadi i jenda dalam tulisan yang kecil si enggo isikapken i bas bimbingan PJJ-nta e me kap proses menjadi murid. Adi ikataken i jenda menjadi murid, tentu lit prosesna, ya. Belajar dari awal, janah pe harus lit ketutusen, gelahna murid e pe mengerti kerna kai si iajarken guruna. Nah, jadi, kita enda selaku murid-murid Tuhan, kita perlu lalap belajar di dalam proses-proses yang kita lalui, agar kita tahu apa sebenarnya rencana Tuhan bagi kehidupan kita. Jadi i jenda isingetken makana, adi guru e ngidah muridna e tutus erlajar, adi guru e ngidah murid e megiken ajar guru, tentu enda malem kal ate guru e. Adi muridna e megiken ajarna bage pe ndalanken pedah-pedah guru e. Jadi, uga maka murid e jadi beluh ntah pe pentar bagi guruna, tentu enda nge sura-sura guru i bas proses pembelajaren si iberekenna nandangi muridna. Jadi kita pe selaku anak-anak Tuhan bage ka. Tuhan mau kita itu semakin hari semakin mirip min ras Ia kepribadianta. E maka Tuhan memproses kita i bas mungkin ujian-ujian si reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, adi sinehen i bas Ulangen 32 ayat 11 seh ayat 14 jenda, si pemena isingetken i bas ayat 11, ya. Bagi rajawali ngajari anakna kabang, jadi i jenda ipediatna anak-anak e erlajar mandiri, bage me Tuhan ngajari kalak Israel gelahna ola guling. Jadi, bagi uga rajawali enda ngajari anak-anakna jadi mandiri, Dibata pe bage ka nge memperhatikan bangsa Israel enda, gelah bangsa Israel e pe jadi kalak mandiri secara kiniteken, lanai goyah kinitekenna ku bas dibata-dibata si deban. Jadi, uga makana Tuhan i jenda tetap ngajuk, ngajari kalak Israel enda gelah tetap mempertahankan kinitekenna hanya man Tuhan saja, la man dibata-dibata si deban, gelah ola ia terjerumus ku bas hal-hal si la iinginken oleh Tuhan. Amin lit ujian ntah pe cobaan, tapi ate Dibata min gelahna banci erdewasana kiniteken kalak Israel, janah tetap nge Dibata engkawali bangsa Israel. Kekelengen ni Tuhan, mungkin lit ka nge rusur ujian perbeben si hadapi kita, tapi ate Dibata labo mbeneken kita. Justru ate Dibata arah perbeben, arah ujian si reh e, ate Dibata kita semakin dewasa i bas kinitekenta. Ayat 12. Si sada kap Tuhan mabai bangsana, enda ngatakenca maka uga kuasa Tuhan e guna nampati bangsa Israel. Dibata tetap setia nandangi kalak Israel guna mereken kuasana lako banci ngkuasai uruk-uruk nina i bas pustaka enda. Banci ngkuasai uruk-uruk meganjang, idatca tengguli i bas batu-batu. Bage pe batang setunna turah mehumur i bas taneh si erbatu-batu, ayat 13, ya. Kekelengen ni Tuhan i jenda siidah uga kerna kemahakuasaan Tuhan. Si labo mungkin i bas manusia enda mungkin i bas Tuhan. Si penting tetap mengandalkan Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Bagaimana Tuhan setia nandangi kalak Israel, lalap Ia njagai kalak Israel. Amin gia kalak Israel enda rusur ka nge enda mengecewaken Tuhan, tapi ketika kalak Israel enda berbalik kembali kepada Tuhan, kekelengen Tuhan e tetap sampur nandangi ia, bage pe kita i tengah-tengah kegeluhenta. Mungkin rusur kita mengecewaken Tuhan, rusur silakoken si la ngena ate Tuhan, tapi amin bage gia, asum lit pertobatan, pengakuan, lit i jenda perbahanenta guna jera i bas si la mehuli nari, Tuhan e tetap setia nandangi kita, Tuhan e tetap mperdiateken kita i tengah-tengah kegeluhenta. Ayat 14, lembu ras kambing melala susuna. Jadi i jenda pe isingetken man banta makana i bas ayat 14 enda siidah makana Dibata e tetap mereken si mehulina man bangsa pilihenNa. Tapi adi sioge ku bas ayat si selanjutna, ya, i ja bangsa Israel lupa nandangi Tuhan, isembahna berhala-berhala, e maka nembeh ate Tuhan man bangsaNa. Asum bangsa Israel nembah man berhala-berhala, i jenda banci sioge uga pernembeh ate Dibata man bangsaNa. Enda banci kari sioge mulai bas ayat 18 seh ku bas ayat 35. Asum bangsa Israel e mengandalken Tuhan, si la mungkin bas manusia, mungkin kerina. Jadi banci ndai siidah i jenda pe makana bangsa Israel banci ngkuasai uruk-uruk meganjang, idatna tengguli i bas batu-batu nari. Janah mehumur pe sinuan-sinuanna si turah. Tapi bage bangsa Israel nundalken Tuhan, isembahna berhala-berhala, reh pernembeh ate Tuhan, enda banci kari sioge i bas ayat seterusna. Sue ras temata, Dibata tetap natang-natang anak-anakNa. Jadi i jenda banci siidah maka, adi kita tetap setia nandangi Tuhan, e makana i bas kita iproses menjadi murid Tuhan, amin gia lit tantangen, ujian, cobaan, ola min e erbahanca kita ndauh i bas Dibata nari. Dibata tetap natang-natang kita, adi kita setia nandangi Ia. E maka genduari mungkin lit pergumulenta, pinakit, kesusahan ekonomi, masalah anak-anak, masalah pekerjaan. Tapi i jenda kita iajuk perpulungen Tuhan, tetaplah kita setia nandangi Tuhan, gelah Tuhan tetap natang-natang kita i bas kerina perbebenta enda. I bas kita iproses menjadi murid Tuhan enda amin lit gia tantangen. Mon-mon reh tutusna kita lit ka ujian si reh. Mon-mon reh tutusna kita lit ka perbeben si reh. Tapi kekelengen ni Tuhan i jenda isingetken man banta, tetaplah kita setia nandangi pengajaren Tuhan. Tetaplah kita setia nandangi pengajaren gurunta. Ola kita nembah nandangi berhala-berhala bagi si lakoken bangsa Israel. Ola kita menduaken Tuhan. Amin menahun enggo ndekah kita sakit, ola kal raguken kuasa Tuhan. Tapi tetaplah kita mindo pergegeh i bas Tuhan nari. Berobat kita ku medis, gelahna banci kita pe tetap megegeh i bas ndalani wari-warinta, amin gia harus kita mengalami, ertina harus man obat mungkin dalam waktu yang panjang bagi. Lit perbebenta i bas pendahinta. Ola kal andalken kuasa manusia, tapi andalkanlah kuasa Tuhan. Karena Tuhan tidak pernah mengecewakan kita. Amin gia awalna la sentudu ras sura-suranta, tapi endingnya kita tahu inilah rencana Tuhan yang terbaik bagi kita. Jadi sebagai kata penutup isingetken kami man banta, tetaplah kita setia nandangi pengajaren gurunta e me Tuhan. I bas kita diproses menjadi murid Tuhan, tetaplah kita mengikuti pengajaren gurunta. Adi kita setia nandangi Tuhan, Tuhan pe tetap natang-natang kegeluhenta i bas kerina situasi kegeluhenta.